Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat pabelit jeung besek nu ngajawab salam didoakeun sing loba duit kenceng siapa ngaduit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi wa sirajan munira. Al-ayah wallahu alam bihaqiqatil murad. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man azama maulidi kuntu safi'an lahu yaumal qiyamah. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sebelum saya mulai sadajan kukulan dilajengkeun, hayu urang babarengan mengumandangkan lantunan pujian kehadirat Nabi. Mudah-mudahan dengan keberkahan lantunan pujian kepada baginda Nabi, lantunan tawasul kepada baginda Rasul, semua yang hadir pada malam hari ini balik ke imam masing-masing, cita-cita, keinginan, kahayang, kahoyong, doa, harapan dikabul Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan yang sedang punya penyakit malam hari ini Allah angkat penyakitnya. Nu boga masalah dibereskeun masalahna. Nu boga cita-cita jeung kahayang dikabulkeun cita-citana. Anu keur boga kabingung diganti ku kabungahan. Anu boga kasusah diganti ku kasenangan. Mudah-mudahan nu keur baroga hutang tingali ya, ibu-ibu di Binaya bangetna kompak marawa hutang kabeh ya. Mudah-mudahan balik di dia sing kabalalayar hutangna. Eta nupang kencengna amin, nupang gedena hutang. Rasulullah pernah mengatakan dalam hadisnya, barang siapa yang melantunkan pujian kepada Nabi, melantunkan pujian kepada Rasul, wa rafa'a sautahu, diangkat suaranya, ditinggikan suaranya, ditarikkan sorana, diluhurkan suarana, kata Nabi, wajabat lahul jannah, diwajibkan masuk ke dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Salatullah salamu salatullah salamullah ala yasin habibillah. Nu hayang berkah keluarkan suarana. Salatullah ala toha salatullah
mullah ala yasin. Angkatkan pandanganna orang adong apa barengan sing husu. Tawasalna millah wa bil hadi. Sakali deui tawasalna wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi'ah driya Allah salatullah Habibillah ilahi sa ummah minal afa stajib doana ya Rabb ilahi sa ummah minal afa wa min hammi wa min ghumma bi'ah driya Allah salatullah Allahumma salli wa sallim wa barik hadratil mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid, tokoh masyarakat dan kesepuhan nu aya di Kampung Binaya yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, tapi tengurangan rasa hormat dan takjim saya. Kita doakan Bu, mudah-mudahan alim ulama, tokoh masyarakat dan kesepuhan panjang umur, sehat walafiat. Aparatur pemerintah min adnal wilayah ilal a'lal wilayah, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, berikut para panitia penyelenggara peringatan lahirnya baginda Rasul. Mudah-mudahan pengorbanan para panitia dan pengorbanan segenap warga masyarakat Kampung Binaya dalam mengagungkan dan memuliakan hari lahirnya baginda Nabi, pengorbanan moral, material, harta, benda dan pikiran Allah balas dengan pembalasan yang berlipat ganda. Tegak gantun ke bapak-bapak, ibu-ibu, aki-aki, nini-nini, parawan, bujang, randa, duda, para pemuda dan pemudi, santriawan dan santriawati, juga anak-anakku sekalian yang saya cintai. Mudah-mudahan kita semuanya bukan hanya berkumpul di tempat ini saja, tapi dengan keberkahan peringatan Maulid, keagungan baginda Nabi, kebesaran baginda Rasul, sadayana nu hadir dikumpulkeun di ku Allah di poe kiamah di bawah naungan bendera yang agung, liwaul hamdi, benderanya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, urang babarengan lebat kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Iya penting teh jawab yang semangat, penting teh kuat tapi ka jam 3 nepi ka jam 3 kuat. Alhamdulillah, berarti orang Binaya ahli ngabohong ngaji sanu kuat sia ka jam 3 ieu tah ngaji apa maehan aing atuh. Bu, sim kuring nete dicak datang dongkap ke kampung nu diaranan Kampung Binaya asa kakarak alias nembean bin pertama. Jeung asa kakarak aing seumur jadi mubalik ngaji nyang hareupan tihang listrik kakarak.
genting lah sanajan ngajina yang harapan tiang listrik, mudah-mudahan ieu tiang listrik di poe kiamat bisa ngomong di hadapan Allah bahwa warga masyarakat Binaya walaupun dalam keadaan pandemi corona masih melakukan kegiatan mengagungkan dan memuliakan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, dunia sedang berduka, betul? Indonesia sedang bersedih, betul? Menurut Badan Kesehatan Dunia WHO, 256 negara di dunia mengalami pandemi virus corona. Di mana-mana sedang melakukan PSBB. Bogor sampai tanggal 12 November, di Kabupaten Lebak sampai tanggal 17 November, di Tangerang PSBB, di Pandeglang PSBB, Jawa Barat, Banten mayoritas PSBB, pembatasan sosial berskala besar. Tapi subhanallah, secara aturan perkumpulan ini tidak boleh, tapi warga masyarakat Binaya kuat keimanannya, besar keberaniannya, gede kawanina karena meyakini acara malam hari ini bukan untuk menularkan virus corona, lain jang mancing virus corona, lain menyebarkan virus corona, tapi umat Islam di Binaya meyakini bahwa muludan untuk mengusir corona dari muka bumi Indonesia, betul? Takbir. Makanya Amerika rek nyerang ke Indonesia mikirna 7.000 kali. Naon sababna orang Binaya negara dekawani. Jangankan dengan peluru ku corona kita sieun, betul? Jenderal mana yang bisa ngomong bambu runcing bisa menang ngelawan tank baja? Jenderal mana yang bisa berbicara golok bisa menang melawan senapan? Tapi Indonesia membuktikan dengan modal keimanan dan keberanian, modal senjata, modal golok, modal bambu runcing, Indonesia bisa mengusir penjajah dari muka bumi tanah air, betul? Makanya Amerika rek nyerang ke Indonesia mikir 1000 kali. Lalaki di Indonesia laletik tapi kawanina gede. Saya tanya bapak-bapak nu di tukang, jawab yang kompak. Lamun Amerika datang ke Indonesia, saya tanya siap perang? Teboga senjata, latihan perang siap. Bedil teboga, latihan perang tara, diajakan perang siap. Iya nekatnya orang Binaya ya. Yang kedua, awewena di Indonesia loba. Bu, tahun 2011 sensus mengatakan di Indonesia lelaki hiji awewe 11. 2016 di sensus deui lain namahan ngurangan lalaki hiji awewe 16. Makanya coba-coba Amerika datang ke Indonesia. Amerika datang ke Indonesia kajak perang diabrikeun ku aing ibu-ibu kabeh. Pangharupna. Nini pangharupna. Kiih babarengan. Banjir Amerika. Memeh kiih para badla jenggo jeung beuteui wae. Ya banjir yang mabuk tadi. Gara-gara corona riweuh kabeh, betul? Sound system mana sound system? Ehona letikan saeutik powerna gedean. Powerna gedean. Nah, ehona kecil saeutik. Tuh, jelas pan ibunya? Tuh tadi mah jangkori eta mah. Jawab lamun ehona di gedean, engke bingung ngomong bu. Pak RT, hai can angus teh aja nepi. Pak Lurah, aing bingung nyebut Pak RW. Makana geus, power gedean, power eungap ieu Kang, eungap, powerna gedean. Bu, gara-gara corona riweuh kabeh, betul? Nu dagang tempat laku dagangna, betul? Tukang ojek bingung penumpangna, betul? Supir angkot bingung setoranana, betul? Termasuk petani sangut pertanianana hancur, betul? Pembisnis eueuh duitna, betul? Jangankan pembisnis, jangankan pedagang, boro-boro tukang ojek, jangankan supir angkot, gara-gara corona mubalik kori bangkrut kabeh. Haram jadah tak corona.
kesel aing ke si corona teh. Gara-gara corona bulan Rajab kemarin Pandeglang Rangkas Tangerang 38 panggung bangkrut kabeh. Pamajikan aing jadi kempes begeng kurang berkat. Kamana-mana kudu make masker, betul. Keluar imah kudu make, asup balai desa kudu pake, asup kecamatan harus pake, masuk mall kudu make, ke pasar kudu make, Alfamaret kudu make. Tatangga aing masker teu boga kutang pamajikanna dipake. Nu penting aya talianna ka tukang. Naudzubillahi min. Naudzubillahi min. Timbul pertanyaan dari ibu-ibu kurang ngaji supaya paham. Apa sebabnya corona didatangkan ku Allah ke dunia? Apa sebabnya Allah nurunkan corona ke Indonesia? Catat jawabannya nganukur hiji. Allah ingin membuktikan kekuatan dan kekuasaannya. Karena loba di dunia orang yang sombong. Di Indonesia loba jelema nu bedegong. Di Indonesia banyak orang yang takabur, yang sudah melupakan kekuatan dan kekuasaan Allah. Betul? Makanya pengumuman sombong bukan pakaian manusia, tapi sombong adalah pakaian Allah. Naon urang disombongkeun di manusia? Pengumuman ka orang binaya anu beunghar, dengekeun ku celisia. Tong ngarasa aing pang beungharna nu leuwih beunghar ti sia oge loba. Karena beunghar hanya titipan dari Allah. Beunghar bukan untuk disombongkan, karena kekayaan adalah milik Allah, yang pantas sombong hanya Allah. Orang binaya nu boga jabatan, jangan kau sombong dengan jabatan. Nu leuwih luhur ti sia oge loba jabatan. Karena jabatan hanya titipan dari Allah. Nu pantas sombong lain pejabat, tapi yang pantas sombong adalah Allah. Orang binaya nu gede kawani, asa aing pang premana, tong asa aing pang wanina, nu leuwih wani ti sia oge loba. Karena keberanian hanya anugerah dari Allah. Keberanian bukan untuk disombongkan, karena yang pantas sombong adalah Allah. Baheula aya raja ngaranna Raja Namrud. Namrud sombong. Nabi Ibrahim dibakar hidup-hidup. Kekayaannya luas, hartanya banyak, istananya megah. Bu, Namrud sampai berani ngaku jadi Tuhan. Makanya di Indonesia loba nu ngaku-ngaku ayeuna. Pengumuman polisi nu pangwani-wanina sadunia nganukur hiji, polisi Indonesia. Makanya orang binaya harus bangga boga kepolisian Indonesia. Naon sababna? Polisi nu pangwani-wanina salam dunia ngan ukur hiji, polisi Indonesia. Buktina tuh di Jakarta malaikat Jibril ditangkap. Saha nu wanian newak malaikat Jibril? Si Lia Eden ngaku jadi malaikat Jibril. Masa ya malaikat Jibril ngajingjing ember ka WC? Tapi polisi Indonesia nggak takut, tangkap, jebloskan ke penjara 4 tahun. Lia Eden ngaku malaikat Jibril penjara. Di Bogor polisina wararani bu, nabi ditangkap. Aya nu ngaku jadi nabi di kecamatan Pamijahan di Bogor, ngaranna Ahmad Musadek, pelatih badminton, nepakoke tara beunang, belagu ngaku jadi nabi, ditangkap ku polisi, jebloskan 3 tahun di penjara. Nu paling hebat polisi di Garut. Di Garut polisi na leuwih wani, gak tanggung-tanggung, Tuhan ditangkap. Aya nu ngaku jadi Allah di Garut, ngaranna Muhyiddin, rokona gudang garam merah pihai. Raka ya Allah ngarokok gudang garam beureum. Tapi polisi Indonesia nggak takut, yang ngaku Tuhan tangkap, jebloskan ke penjara 6 tahun di penjara. Kamari aya deui nu ngaku nabi di Depok, ngaranna Cecep. Cecep jadi nabi. Cecep mah boro-boro jadi nabi, ditulis make bahasa Arab ge hese Cecep. Untung nabi kita namanya Agung, betul.
Nabi kita namanya mulia, betul. Nabi kita namanya hebat, betul. Nabi kita namanya indah, Muhammad bin Abdullah. Di sholawatan lagi genaheun Nabi urang. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Coba bayangkan Nabi urang ngaranna Cecep. Sallallahu ala Cecep. Ya boro-boro jadi nabi di sholawatan agak tegenaheun. Raja Namrud sombong, Nabi Ibrahim dibelem hirup-hirup, tapi Raja Namrud sombong. Allah benci dengan orang yang sombong. Makanya hati-hati kalau ada orang sombong tidak ada badi, akan Allah musnahkan. Raja Namrud Allah hancurkan. Ngancurkan Raja Namrud, tengirimkan tsunami, tengirimkan gempa bumi, nggak ngirim banjir bandang, tengirimkan gunung meletus. Allah ngancurkan Namrud kecil, Allah kirim seekor nyamuk, diasupkan kana liang irung Raja Namrud, diputar otakna, paeh Namrud, bejakan ke orang binaya. Hei orang binaya, Raja Namrud yang gagah, paehna kureungit. Aya deui raja ngaranna Firaun. Firaun ini raja yang gagah, dari kecil sudah jadi pangeran, nges gede nah jadi raja, kekuasaannya luas. Istananya megah, hartanya banyak, rakyatnya tunduk. Boro-boro jelema ku Firaun mah cai geus sieun ibu, saking hebatnya Firaun. Jadi di Mesir itu ada sungai terbesar, namanya Sungai Nil. Saya sudah 3 kali ziarah ke sana. Lamun Firaun naik perahu di Sungai Nil, datang ombak, disentak ombak ke Firaun. Ngejedok si ombak, ngadek-dek ombak. Luar biasa. Firaun ini jelema aneh, jangkungna 1 meter, lebarna 2 meter. Liar aja pemikiran Firaun. Firaun ibu nyatukna sapoe sapi hiji. Saumur hirupna Firaun gak pernah sakit. Beda jeung orang binaya lo banu geri. Aing ge lieur mikiran penyakit. Penyakit teh mah araraneh, hati-hati Bu. Ayeuna mah getih nararae sakitu tarajean. Eta kumaha lamun kita aya tanggaan. Darah. Saya tanya jujur, aya nu boga penyakit darah tinggi? Aya nu boga darah tinggi? Tenang. Sekarang alhamdulillah dokter dan ilmuwan Indonesia sudah menemukan obat darah tinggi. Ternyata obat darah tinggi teu kudu ka rumah sakit, teu kudu ka dokter, teu kudu ka puskesmas. Obat darah tinggi sudah ditemukan, murah meriah, minyak keletik, minyak sayur. Tapi ulah meuli di Indomaret, di Alfamart, Komodimol, takut mengandung bahan kimia. Neangan kalapang sekolot, jadikeun minyak, ngejadi minyak, isuk sasendok, lohor sasendok, puting rek sare sasendok. Jadi boga darah tinggi, nginum minyak keletik sampai 3 sendok, insya Allah getih moal naik-naik leur. Lesang. Yo lesang. Getih teh arek naik sorosot deui. Getih arek naik sorosot. Kurang kumaha getih teh sosorosotan sia minyak keletik di hakanan dong apa. Boga darah tinggi molotot goblok. Aing ngadengekeun serius. Tapi tenang, yang punya darah tinggi jangan dulu marah. Doaul arba'in kaduail wali, doa 40 orang seperti doa wali. Orang doakan mudah-mudahan boga darah tinggi penting ieu diangkat penyakit ku Allah. Penyakit lalieur Bu, darah tinggi, urat araraseun. Eta iraha dokter ngasaan urat. Asap cikih araramis najis. Rajin dokter ngasaan cikih, kencing, diabetes, penyakit gul. Aya nama araraneh baheula mah jelema ngadaharan gula, aya nama gula ngadaharan jelema. Kata gara-gara gulana balas dendam. Kenapa gula balas dendam? Nama gula nggak pernah disebut. Nyen kopi, padahal kan pakai gula. Tara nyen kopi gula, nyen kopi.
nyen teh manis padahal kan pakai gula tara bikin teh gula teh manis we. Jadi gara-gara ngaran gula tadi disebut gula ngamuk gula ngadaharan jelema. Makana lamun orang binaya mung boga penyakit gula ngaran gulana sebut sing tarik. Neng pangdamelkeun kopi tamahan make. Neng pangdamelkeun teh tehna campuran make. Ayeuna aya penyakit topang berat-berat nah hati-hati Bu. Aing 17 turunan teu hayang. Ayeuna aya penyakit tumpang berat-berat na salam dunia, stroke. Awas. Boro-boro satruk saember ge berat. Ieu penyakit sa mobil truk. Kayaknya bentar lagi aya penyakit satoronton jiga na. Naudzubillah min. Hei, tapi Firaun can pernah gering. Boro-boro asam urat, boro-boro kolesterol, boro-boro rematik, boro-boro ginjal, boro-boro jantung. Catat, Firaun saumur hirupna batuk can pernah. Makanya hati-hati. Lamun aya orang binaya tara gering, jigana turunan Firaun siga. Firaun sombong. Nabi Musa dilawan. Allah benci dengan orang yang sombong. Firaun ngaku jadi Allah, ngaku jadi Tuhan. Allah ngancurkeun Firaun kecil, teu ngariweuhkeun malaikat, teu ngirimkeun tsunami, teu ngirimkeun gempa bumi, gak ngirim banjir bandang, teu ngirimkeun gunung meletus. Allah ngancurkeun Firaun yang sombong. Dia kejar-kejar Nabi Musa di lautan yang lepas, yang terbelah. Nabi Musa geus tepi di pantai, Firaun di tengah-tengah. Dilelepkeun ku Allah, dikucuran sumutna ku cai laut. Akhirna hancur paeh Firaun. Catat, Firaun nu hebat paehna ku cai uyah. Ubar nyeri huntu. Aya deui raja sombong Bu, ngaranna Abraha. Dia akan menghancurkan Ka'bah Baitullah. Datang lain pasukan berkuda, datang lain mau pasukan berunta, tapi dengan gagahnya dia datang dengan pasukan bergajah. Dia tantang orang Mekah dengan sombong dan congkaknya. Jeng Raja Abraha, hei orang Mekah, premana, tokona, pemberaninya, siapa yang menghalangiku menghancurkan Ka'bah? Aku akan bunuh dengan anak dan keturunannya. Allah benci dengan Abraha yang sombong. Dihancurkan Abraha ku Allah. Lain ku miliaran malaikat, lain ku tsunami, lain ku banjir bandang, bukan ku puting beliung, tapi Allah ngancurkan Abraha. Tingali surat Al-Fil. Tingali surat Al-Fil. Allah ngancurkan Abraha. Wa arsala alaihim toiron. Allah ngancurkan Abraha cukup mengirimkan burung, ngirimkan manuk. Sagede lagi manuk, manuk siapa leutik? Ay manuk aing mah sedeng lah. Atuh sagede lagi manuk. Dina pamatuk nanya ke koral di neraka jahanam hiji, leungeut suku nu belah katuh nyekel koral neraka jahanam hiji, nu belah kencak memegang kerikil neraka jam 1, dia lemparkan 3 kerikil ke tubuh Abraha. Tingali surat Al-Fil. Paja'alahum ka'as. Abraha nu sombong seperti daun hancur di daharan kuhileun. Catat orang binaya, Abraha yang sombong hancurna kumanu. Ini biang corona ini Cina Bu. Corona datang karena kesombongan Presiden Cina. Presiden Cina bedegong, sombong. Emang Cina harang jadah ya. Sipit nage bedegong komo belona syeta. Presiden Cina ngarana Xi Jinping. Bapakna Xi Jinping. Biang kerok corona ini kan Cina, semua tahu betul. Corona ini asalnya dari negeri Wuhan, Cina. Aya Menteri Indonesia goblok, otaknya didengkul. Dia ngomong seenaknya, di YouTube masih ada. Dia ngomong di televisi, Menteri Indonesia ngomong seenaknya. Cek Menteri Indonesia, hei orang Indonesia, dalam corona ini yang kaya lindungi yang miskin. Hei yang miskin, lindungi yang kaya, jangan tularkan penyakit kepada yang kaya. Dia tuduh orang miskin penyebar penyakit. Menteri ini nuduh orang miskin yang menularkan penyakit. Dia tuduh orang miskin biang kerok penyakit.
biang kerok corona Cina. Aing nanya ke orang binaya, nusok jalan-jalan ke Cina jelema miskin apa jelema beunghar? Sintarik bu jika nu sieun sia kudu beunghar ieu. Nusok jalan-jalan ke luar negeri jelema miskin apa jelema beunghar? Pejabat apa rakyat? Orang miskin di binaya boro-boro ka Cina, kamu lagi luak liuk sia. Sakalina asup ka mall liuk ka katuhul liuk ka kencang nyabak sapatu nyabak calana nyabak baju meuli mah henteu sia nya. Orang miskin di binaya boro-boro naik pesawat, naik tangga jalan ge tinggelendag wae. Boro-boro naik kapal udara, naik Avanza tatanggana ge janelana dibukakeun wae. Hei, survei membuktikan corona datang di Depok 2 orang. Setelah 2 orang di Depok, yang pertama kena di Indonesia lain tukang ojek, tapi menteri perhubungannya. Di kota Madia Bogor nu pangheulana kena lain tukang pecel, tapi wali kotanya Bima Arya. Di Karawang yang pertama kena, catat, lain tukang macul, tapi bupati Karawangnya. Di kota Madia Bandung yang pertama kena lain supir angkot, tapi wakil wali kotanya. Ayeuna menteri agamanya. Di Bogor ketua DPRD-nya. Saya tanya, eta pejabat apa rakyat? Nu miskin apa nu beunghar? Tetangga aing si Tata nepi ka ayeuna macul teu eureun-eureun can corona-corona. Pemerintah ngagorowok deui. Woi orang Indonesia pakai masker. Mohon maaf, bisa aya Pak Lurah, Pak RT, Pak Camat. Demi Allah, saya ketua MUI Kecamatan Caringin. Saya dukung program pemerintah 1.000.000%. Kemana-mana harus pakai masker karena untuk melindungi diri. Tapi ada pertanyaan dari saya, Bu. Lamun memang benar masker melindungi corona. Kalau memang benar masker bisa menghalangi virus corona, tapi kenapa di Indonesia 160 dokter di Indonesia nu kena virus corona? Apa dokter salah pakai masker? Betul. Masyarakat Indonesia cuci tangan. Saya dukung 1.000.000%. Cuci tangan, aing nurut. Asup mall cuci tangan, asup Alfamart cuci tangan, naik bis make cuci tangan, asup ka imah cuci tangan. Kaditu kokobok, kadieu kokobok ai nyatun teu. Tungtung nama corona teu beunang, lambung aing nu beunang. Eta ka mana je? Ka mana? Oh, kieu mah. Kieu atuh kieu aja bisa. Mangga kieu. Aing ngasakakarak saumur jadi mau balik ngaji pabelit ting nu kieu. Ya udah nggak apa-apa Bu, supaya acaranya tertib, acaranya khusyuk, acaranya khidmat ulah anu gada gini wae. Udahlah, acara orang skor heula. Hayu orang kiih babarengan. Di mana kiih? Makana si hadir ngaji teh make pempes segera. Gara-gara kiih aing jadi pohon tapi ka mana tuh ngaji? Cuci. Saya setuju, saya dukung program pemerintah dan saya himbau semua harus pakai cuci tangan. Tapi pertanyaan dari saya secara akal, lamun memang benar cuci tangan bisa melindungi corona, kalau memang benar cuci tangan bisa menghindarkan dari corona, tapi kenapa 700 lebih perawat di kedokteran Indonesia yang terkena virus corona? Apa perawat salah cuci tangan? Pemerintah ngomong deui, Bu. Warga Indonesia harus makan makanan yang bergizi. Nitah makanan yang bergizi diberi raskin, pen goblok. Betul. Harus makanan yang berkarbohidrat tinggi, harus makanan yang bervitamin supaya daya tahan tubuhnya meningkat, bisa menolak virus corona. Pertanyaan dari saya, kalau memang makanan bergizi, makanan yang bervitamin bisa melindungi tubuh kita dari virus corona, tapi kenapa bupati, wali kota, anggota dewan, menteri
Donald Trump presiden Amerika makanannya yang paling bergizi, Pangeran Charles yang makanannya paling bergizi. Kenapa orang-orang kaya yang makanan bergizi yang terkena virus corona tapi nepi ka poe ieu aing can pernah ngadenge aya nu gelo kena virus corona. Betul betul apa mending jadi nu gelo kabeh orang ya? Apa memang nu gelo biasa jeung virus hirupna? Saya mah boro-boro cuci tangan, cuci beungeut ge tara. Sakalina aya kadaharan dina runtah dihakan udah gemerong kulaleur virus unggul. Makana corona mikir heula, aing daripada nyerang nu gelo pae aing nu pae cek corona. Nah, ini pertanyaan dari orang Kampung Binaya. Pak Ustadz tolong jawab. Sebetulnya menolak corona itu umat Islam harus dengan apa? Tong tanya ke dokter, aing ge lieur nanya we ka dokter. Cek dokter nu ieu, Pak Ustad, virus corona itu nggak bahaya, cuman flu biasa saja. Ayah datang di dokter Donald, Pak Ustad bisa menyerang paru-paru, nanti bisa masuk ICU, di oksigen, bahaya. Cek jadi enggak, demam aja demam, vitamin C aja sembuh, aja jadi liur. Ya dokter nu mana nu bener? Makanya umat Islam tong loba tanya tingkat dokter, tanya Al-Qur. Jawab sing tarik, tanya Al-Qur. Apa yang menangkal corona? Haiji qad aflaha man tazak. Berbahagialah buat orang yang selalu bersih, berbahagialah buat orang yang selalu bersuci, berbahagialah buat orang yang selalu berwudu. Jadi obat corona nomor kahiji rajin, sing tarik rajin. Pemerintah mah nitah cuci tangan doang. Rasul baheula memeh corona ayat 14 abad yang lalu 1400 tahun Rasul yang ngajarkan cuci tangan, tapi bagaimana caranya cuci mulut yang baik. Rasul ngajarkan cuci mulut yang baik, cuci hidung yang baik, cuci muka yang baik, cuci tangan nepi ka sikut yang baik, cuci kuping yang baik, cuci rambut yang baik, nepi ka suku dititah kumah ku Rasul. Saya tanya, hebat wudu hebat cuci tangan. Sing tarik ngajawabna beh kadengen ku Lurah. Hei, hebat wudu apa hebat cuci tangan? Wudu. Kalau corona nempel di tangan bisa hapus dengan cuci tangan. Pertanyaan ti aing, kumaha lamun corona nempel na jeuli? Apa rek gogorowokan deui ibu camat, pak camat gogorowokan. Warga Indonesia sekarang cuci jeli. Rasul mah dari dulu ahli virologis dengan orang ngaji ya. Ahli virologis itu ahli virus sedunia mengatakan kalau virus corona nempel di lidah sebelum masuk tenggorokan 4-5 jam umat Islam disuruh berwudu ku Rasul. Minta wudu nah ku kumur-kumurna sing bener ya kadang-kadang wudu eta mah nyeboran sumur cokot cai sakieu asupkeun kana baham kumur-kumur kucerak ka kiri kucerak ka kanan kucerak ka tengah kucerak ka harum kucerak ka tengah eta corona di jero lieureun manten di gitu-gitu. Corona nan muncul dina irung. Bu, di hidung nempelnya 4-5 jam disuruh ngingsrek cai kana irung. Ya kadang-kadang ibu-ibu wuduna. Eta mah noelan irung. Cokot cai sakieu sedot geus tengah-tengah sing siringkeun. Kabur corona. Nempelnya di pipi, ghuslul wajhi nitah ngumbah. Dina sikut titah ghuslul yadaini ila mirfaqaini nepi ka sikut cek Rasul. Dina buuk diusap buukna dina wudu. Dina ceuli titah ngumbah ceuli. Dina roromeheun aya ngumbah suku. Jadi Islam bukan hanya nyor cuci tangan nepi ka suku dititah kumbah ku Rasul. Di mana nempelna corona buat orang yang berwudu? Saya tanya, hebat wudu hebat cuci tangan. Yang kedua, obat corona. Wa dzakaros marabbihi fasalla. Ya penting teh. Ya ceramah mah teu kudu panjang-panjang, betul. Yang penting mah ceramah mah simkuring ceramah orang dia menang L. Jawab yang kompak. Saya ceramah orang dia menang L. Aing balik menang amal.
amplop. Kiai, mohon maaf Kiai, saya sudah 25 tahun jadi penceramah. Dari usia 7 tahun saya sudah ceramah. Sumpah, aing teu butuh amplop. Nu penting mah doa. Doa. Ya bener ya, orang binaya ibu-ibuna curi duit kabeh. Bu, nomor kedua obat corona wadakaros marobihi. Nu kadua umat Islam mau dijauhkan ke virus corona loba eling ka au. Jawab yang kompak, loba zik, loba maca loba maca sholat, loba Makanya dalam kitab Sa'adatul Daroen ayat ulama nyieun sholawat karena sholawat tibil kulub, sholawat sifat. Kalau orang baca sholawat tibil kulub, jangankan penyakit jantung kecil, jangankan rematik, jangankan stroke kecil, penyakit batin Allah akan hancurkan, apalagi corona. Makanya yuk orang baca sholawat sifat sina kabur corona dari Indonesia. Allahumma sholli ala semuanya Muhammadin qulubi wadawaiha. Minta ke Allah Allah abda wa nuril absari wa diyaiha wa ala washabihi. Angkat tangannya, kita usir corona bareng-bareng dengan husu. Allah keluarkan suaranya Muhammadin qulubi wadawaiha. Minta ke Allah Allah wadiyaiha wa ala. Yuk sakali ini niatkan boga penyakit supaya cager penting iya Allah. Niatan nyagerkeun penyakit orang ala Muhammadin qulubi wadawaiha. Minta ke Allah Allah abda wa nuril wa diyaiha wa ala washabihi. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Nomor katilu obat corona pasolla kudu rajin. Jawab yang kompak, kudu rajin. Lain sholat 5 waktu unggul, qobliyah, ba'diyah, rawatib, syukur wudhu, sholat duha, sholat tahajud, sholat tobat, sholat tasbih, dan sholat yang lainnya. Catat, mun orang binaya ngalaksanakeun nu tilu, hiji rajin wudhu, 2 loba eling ka Allah, nomor katilu rajin sholat, mustahil 1.000.000% umat Islam akan dijauhkan dari virus corona. Amin. Tapi percaya orang binaya mah saroleh dan soleha. Amin. Buktina di dieu mah awewe ge kabeh marake tiung alhamdulillah. Di dieu mah kabeh marake tiung alhamdulillah. Di dieu mah teuing sia balik di dieu mah heudak hanyahoan ku aing nu tara biasa make tiung sia make tiung ge nyarareng sol. Atuh tong dibenerkeun jadi kanyahoan. Tapi alhamdulillah ibu-ibu harus banyak syukur jadi perempuan. Kalau Ustadz Entis jadikan perempuan oleh Allah, demi Allah bu, aing unggal puting sujud syukur ke Allah. Jadi perempuan itu indah.
dihormati Allah, diagungkan Islam, dimuliakan Rasul. Hidup di dunia tanpa wanita nggak ada artinya. Hidup di dunia tanpa wanita nggak indah. Makanya kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang kepala? Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk memimpin keluarga. Sehebat apapun kalian jadi perempuan, setinggi apapun jabatan kalian sebagai perempuan, sehebat apapun ilmu kalian sebagai perempuan, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, harga mati. Yang jadi pemimpin dalam keluarga itu adalah suami laki-laki. Betul? Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang tak-tak? Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk jadi beban suami dan keluarga. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang punggung? Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk jadi tulang punggung keluarga. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang tangan? Hei, kunaon awet tidak cil tina tulang lengan. Catat lelaki. Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk jadi boneka, bukan untuk jadi mainan, bukan untuk dipermainkan laki-laki. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang kaki? Kunaon awet dari jil tina tulang suku? Karena Allah menciptakan perempuan bukan untuk diinjak, lain yang ditincak, bukan untuk diremehkan, lain yang disepelekan, bukan untuk dihinakan, lain yang dinyeri, bukan untuk disakiti. Tapi perempuan diciptakan Allah dari tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri, tulang rusuk deket jeung hate. Perempuan untuk dimengerti hatinya, untuk dilindungi perasaannya, untuk dijadikan pendamping, untuk dipeluk, untuk diberikan kemesraan. Itu adalah perempuan. Atau si eta kayak balik di dia kasalakina denge kuceli siapa arek kamana deui ceu kih deui wae itu menik loba nu kih teh atuh nah sia mah geus ngajeng-jeng berkat gitu atuh duh aing lamun ngajeng berkat teu konsen ibu. Iya bawa berkat aing beak ya. Bu, awewe mah dijieun tina tulang rus. Saya tanya bapak-bapak, jawab sing tarik pak. Ai tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Cici bapak-bapak aing nanya ge. Pipilueun wae. Pak, tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Ieu bapak-bapak di dieu baru deg kabeh punya. Pak, ai tulang rusuk bahasa Sundana tulang naon? Tulang iga. Ai tulang iga bengkok apa lempeng? Bengkok apa lempeng? Dah si bengkok. Tulang iga mah bengkok, serba salah awe mah dilempengkeun tarik teuing potong. Teu dilempengkeun bengkok terus. Makanya kadang-kadang aing yang hareupan pamajikan sok pusing bu. Betul, saya menghadapi istri serba salah. Aing teh dibentak ngiridit turun-turun. Amit-amit si eta kana ngiridit. Dibentak terlalu kenceng, mewek bari ge momen tadi serahkeun. Dasar sia bengkok. Tapi perempuan ini luar biasa. Saya tanya, hayang asup surga? Jawab yang semangat, karena surga mah kudu semangat. Hayang asup surga? Tapi asa eueuh banget surga di dieu mah. Boro-boro urang wali gogorowokan cek wali ilahi lastulil firdausi ahla. Ya Allah, saya tidak pantas masuk surga. Wali teu pantas asup surga atuh komo urang minah. Komo iya. Komo itu tuh. Komo iya nu ngomong. Apalagi saya berbicara. Tapi malam hari ini saya berdoa, ya Rabbana, dengan keagungan Nabimu, dengan kebesaran Rasulmu, dengan peringatan Maulid Nabi, jadikan semua yang hadir malam hari ini dicatat menjadi ahli surga. Saya tanya, surga agung tidak? Mulia tidak? Suci tidak? Catat bu, surga nu agung teu diteuneun hana pendampa sampean malaikat. Allah teuneun surga hana pendampa suku Nabi. Allah nggak nyimpen surga di bawah telapak kaki wali. Allah teuneun surga hana pendampa suku kiai. Tapi Allah ngahargaan awewe. Allah menghormati perempuan. Allah menghargai jasanya seorang ibu.
al jannatu tahta aqdamil umahat, surga nu agung, surga